It waar hjoed mar in grize boel en dat soe ek. En as ik dan nei fan 'e moarn betiid sjoch, haw ik noch in plaatsje makke fan in inkele opklearring. En dan tink je by jesels, ja, it wurdt sa donker dy loft, dat moat op reinen útdraaie. Wol, de kommende dagen stean noch altiten yn it teken fan hjerstich waar en in westlike streaming, dus de iene stoaring nei de oare. En soms giet it der flink om wei, krekt as justerjûn, doe waaide it by my in heale stoarm, wat hast in hele stoarm. Wol, it waar. Jûn en fannacht. Rein. It reint soms stevich mei in buiïch karakter. En fierders de temperatueren om de by de acht of de njoggen graden hinne. En de wyn, dy mei der wêze, súdwest oant west, dy is earst krêftich oant hurd, miskien wol stoarmich yn it kust- en waadgebiet en wynstjitten dy't noch heger útkomme. Mar letter jout de wyn him wat mear del, giet ek wat mear om nei it westen. Dan troch nei moarn. Yn de moarntiid noch wat rein of lichte rein, mar stadichoan knapt it op en yn de middei dochs wol de opklearrings en de sinne derby. En dan liket it drûch te bliuwen by ús. De temperatueren moarndeis om en by de 12 graden hinne. En de wyn út it westen oant súdwesten wei, dy is matich oant frij krêftich, kin noch ris even krêftich wêze yn it Waadgebiet. Yn de jûntiid, yn de nacht bliuwt it drûch. En dan op nei de dagen dy't folgje, it foarútsjoch. Freed en sneon. Ik ha sinne stean, net oeral likefolle, wat buien, buiïch waar en in temperatuer op freed om en by de 11 graden hinne, sneon sa'n tsien graden. Snein liket al wer in dei te wurden mei in berûne loft, mei bewolkt waar, mei út en troch rein of in oantal buien. En sa bliuwt it, ik sei it al, hjerstich. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.